Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang saya cintai dan saya muliakan, rahimani wa rahimakumullah, disebutkan oleh para ulama dalam pembahasan akidah, Di dalam kitab Tauhid dengan syarah-syarahnya, bahawa di antara bentuk kesyirikan adalah atabarruk, melahap berkah kepada suatu benda atau jasad manusia. Tanpa dalil yang dibenarkan, dalam syariat ini. Seperti melahap berkah kepada pohon-pohon yang diyakini sebagai pohon keramat atau melahap berkah kepada sisa air minum jasad tangan orang yang dikatakan alim atau wali Allah Jalla wa Ala. Dan itu merupakan salah satu kebiasaan kaum musyrikin di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman di dalam surat An-Najm ayat ke-19, "A Lata wal Uzza?" Al-Lata telah datang riwayat dalam Sahih Bukhari bahawa sebagian mereka para sahabat sebagian ulama salaf menyatakan bahawa Allata dari kata Allata dia adalah seorang lelaki yang saleh yang suka membuat adonan roti kemudian membagi-bagikannya untuk jamaah haji. Tatkala dia meninggal maka mereka itikaf di atas kuburannya dan mengkeramatkan kuburannya. Maka Allah mengingkari perbuatan mereka tersebut dengan firman-Nya afara'aitumul lat wal uzza demikian juga Nabi sallallahu alaihi wasallam juga diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari sahabat Abu Waqid Al-Laitsi radhiyallahu an beliau menyatakan kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaum Hunain wa nahnu hudatsa wa ahdi bi kufr di saat perang Hunain kami saat itu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa orang kami baru saja masuk Islam dalam perang tersebut kami melihat ada sebuah pohon bidara kaum musyrikin yang mereka keramatkan. Ya aku indaha wa nabiha Mereka iktikaf di bawah pohon tersebut dan menggantungkan senjata-senjata mereka di pohon tersebut. Tujuannya untuk melihat berkah atau menjadikannya sebagai perantara antara mereka dengan Allah dalam memperoleh berkah. Maka kami pun tertarik melihatnya kata Abu Waqid Al-Laythi yang mana beliau baru masuk Islam Maka kami pun berkata kepada Rasulullah ya Rasulullah ij'al lana anwat kama lahum anwat wahai Rasulullah buatkanlah juga untuk kami sebuah pohon keramat zatu anwat seperti kaum musyrikin memiliki pohon zatu anwat maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah dan mendengar mereka Allahu akbar Allah Maha Besar sesungguhnya it sunan itu kebiasaan umat-umat sebelum kalian yang Allah binasakan Sesungguhnya permintaan kalian, ucapan kalian itu sama seperti ucapan Bani Israel yang berkata kepada Nabi Musa, Ija'al lana ilahan kamalah al aliha. Wai Musa, buatkan juga untuk kami sebuah sesembahan yang dapat kami sembah selain Allah sebagaimana mereka memilikinya. Namun mereka para sahabat Nabi SAW yang berkata demikian setelah mendapatkan teguran dari Nabi SAW, mereka pun berhenti dan itu hanya terjadi pada ucapan mereka bukan pada perbuatan mereka. Dari hadis Abu Waqid Al-Laythi di atas menerangkan kepada kita bahawa merupakan kebiasaan kaum musyrikin. Di zaman yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam suka mengkeramatkan pepohonan tempat-tempat tertentu. Kemudian mereka itikaf dan menggantungkan senjata-senjata mereka di tempat tersebut. Kemudian Nabi SAW Alaihi Wasallam ketika ada beberapa sahabat yang baru masuk Islam meminta hal yang demikian beliau memarahi dan mengingkari mereka. Maka mereka pun berhenti dari permintaan tersebut. Demikian juga di masa Umar bin Khattab radhiyallahu an dikatakan oleh seorang ulama tabi'in yang bernama Nafi' dalam riwayat Imam Ibn Abi Shaybah bahawa Umar bin Khattab radhiyallahu an memotong dan menebang sebuah pohon yang mana pohon tersebut disebutkan di dalam Al-Quran karena terjadi bayat rituan di bawahnya dan turunnya sakinah kepada Nabi dan para sahabatnya di bawah pohon tersebut. Di masa Umar ditebang pohon tersebut. Kata Imam Ibn Hajar, sebabnya pohon tersebut dihilangkan dan ditiadakan agar tidak dijadikan sebagai tempat melahap berkah oleh orang-orang badui dan orang-orang yang bodoh yang ingin mengagungkannya sehingga mereka melahap berkah dan jatuh ke dalam perbuatan syirik. Ya. Maka melahap berkah kepada sesuatu atau jasad manusia itu tidak boleh kecuali jasad mereka para nabi dan para rasul itu memang berkah ludah mereka, air liur mereka, sisa minum mereka, rambut mereka. Oleh karena itu didepatkan dalam beberapa riwayat yang sesuai para sahabat Nabi berebut, rebutan, saling rebutan, sisa air untuk Nabi SAW. Alaihi Wasallam. Mereka bertabarruk kepada keringat Nabi SAW, Alaihi Wasallam kepada rambut beliau. Adapun selain beliau maka tidak boleh dilakukan. Ya. Oleh karena itu mereka para sahabat Nabi para tabiin tidak pernah melakukan hal yang sama pada Abu Bakar Umar, Uthman, Ali dan dan Uthman, ya, Uthman, Ali dan sahabat-sahabat yang lainnya. Mereka adalah orang-orang yang paling saleh. Mereka adalah wali Allah yang paling tinggi. Tetapi tidak ada satupun manusia di masa itu yang melahap berkah kepada rambut Abu Bakar, kepada tangan Abu Bakar, kepada sisa minum Abu Bakar, kepada pakaian bekas Abu Bakar. Ya. Bahkan tidak ada satupun manusia di masa itu yang melahap berkah pada tanah kuburan Nabi SAW yang terkubur di dalam kamarnya Aisyah. Aisyah sendiri tidak mengambil berkah dari tanah kuburan tersebut karena beliau tahu itu perbuatan syirik. Adapun pada jas jasadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka itu khususan beliau sebagai rasul, sebagai nabi yang tidak layak kita lakukan uh, hal yang sama pada selain beliau. Ya. Hari-hari ini terkadang kita dihebohkan dengan sikap beberapa orang yang mungkin orang menganggapnya sebagai alim, bertabarruk dengan katanya rambutnya nabi atau kain kelambunya nabi maka kita katakan e, kalau rambut nabi itu dipastikan adalah rambut nabi maka ada beberapa sahabiah yang mengambil berkah kan tetapi antara kita dengan nabi sudah lebih dari seribu tahun yang lalu yang tidak mungkin rambut itu masih sisa apalagi dengan kelambu kuburan nabi yang itu bukan buatan nabi dan para sahabatnya di masa Nabi kuburan beliau tidak berkelambu di masa uh, para sahabatnya para tabiin tabiut tabi juga demikian ya kemudian siapa yang membuat kela kelambu kuburan Nabi tersebut adalah orang-orang yang uh, datang belakangan ya uh, maka melahap berkah dari kain tersebut adalah bentuk kesyirikan karena kita telah menjadikannya sebagai sebab kebaikan yang itu bukanlah sebab kebaikan secara syar'i i sisi kecirikannya kita telah memposisikan diri kita seakan-akan sejajar dengan Allah dalam menentukan sebuah perkara itu sebagai sebab keberkahan tanpa dalil dari Al-Quran dan Hadis. Ya. Karena keberkahan itu semata-mata milik Allah Jalla wa Ala Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka tidak benar melihat berkah kepada kelambu kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama, Nabi tidak punya kelambu, kuburan Nabi tidak berkelambu. Anda kata ada kelambunya, maka itu buatan manusia Kalau buatan manusia, berarti kita melahap berkah kepada sesuatu benda Yang Allah dan Rasulnya tidak menyatakan itu sebagai sumber berkah Masjidil Haram, Ka'bah Sesuatu yang berkah, tetapi tidak ada anjuran untuk melahap berkah pada bangunannya Tetapi berkahnya adalah terkait kita melakukan amalan-amalan yang anjurkan di sisinya Sebagai contoh dalam riwayat Al Imam Al Bukhari radhiyallahu Bukhari bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika mencium Hajar Aswad, beliau menyatakan, "Ini la'alam annaka hajar, la tanfa' wa la tadur, walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqabbiluka ma qabbaltuk." Kata Umar bin Khattab, "Wahai Hajar Aswad, aku tahu kamu ini benda mati, hanya sebatas batu. Kamu tidak bisa mendatangkan kebaikan dan kejelekan." Andai kata aku tidak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menciummu ketika tawaf, saya aku tidak menciummu. Ini menerangkan kepada kita bahwa keberkahan pada tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah seperti Ka'bah, masjid atau orang saleh adalah keberkahan amalan bukan zatnya. Tatkala kita melakukan amalan-amalan yang dianjurkan padanya, maka kalau kita ingin mendapatkan keberkahan orang saleh adalah dengan kita belajar ilmu agama kepadanya, belajar akhlak mengikuti akhlak yang mulianya bukan dengan melahap berkah pada air sisa minumnya atau dengan mencium tangannya walaupun hukum asal mencium tangan orang yang mulia tidak mengapa kalau tujuannya beradab bukan hmm, tujuannya untuk melahap berkah ya maka hal yang seperti ini ya, hendaknya tidak dilakukan agar tidak menjerumuskan seorang dalam kesyirikan kemudian disebutkan sebuah faedah dari Syekh oleh Syekh Shalih Al-Syekh dalam syarah kitab tauhid dalam kitab al tamhid bahwa menjadikan sesuatu sebagai berkah bisa jatuh ke dalam syirik besar dan bisa juga jatuh ke dalam syirik kecil. Itu bisa menjadi syirik besar apabila dia menganggap tempat tersebut atau orang tersebut yang telah meninggal sebagai perantara antara dia dengan Allah dalam memperoleh keberkahan. Sebagaimana ini syiriknya kaum musyrikin zaman yang Rasulullah Allah berfirman, "Walladzina taqadu min dunillahi aw min dunihi awliya, ma na'budhum illa liqarribuna ila Allahi mereka beralasan, kami tidaklah menyembah ini kecuali tujuan mereka agar mereka menjadi perantara antara kami dengan Allah. Dan bisa jatuh ke dalam kesyirikan apabila itu sekadar diyakini sebab berkah. Bukan sebagai perantara antara dia dengan Allah di dalam mendatangkan berkah Allah untuk dia. Dia hanya menjadikannya sebagai sebab. Sisi syiriknya kata para ulama, karena ja'lu syekh sababan, Laisa sababan ma'zunan syara'an, mina syirkil asgar. Menjadikan sesuatu sebagai sebab kebaikan atau kejelekan yang itu bukanlah sebagai sebab secara syar'i dan takdir, maka itu adalah syirik kecil. Karena dia telah berkeyakinan terhadapnya. Tanpa dalil dari Al-Quran dan Hadis dan secara langs tidak langsung dia seakan-akan memiliki ilmu gaib sehingga bisa menentukan sesuatu itu sebagai sebab berkah dalam keadaan tidak ada dalil dari Al-Quran dan Hadis. Semoga yang sedikit ini bermanfaat dan yang terakhir jangan terkecoh dengan perbuatan orang-orang yang dianggap wali Allah dalam hal ini. Barakallahu fikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.